Mae dros 10,000 o bobl ifanc wedi ymateb i ymgynghoriad ar sawl pwnc gan y cynulliad, gan gynnwys gostwn yr oed pleidleisio 16. Roedd 53% yn credu y dylai'r oed pleidleisio gael ei ostwn. Gaethon ni rhan o'r ymgynghoriad yn mis Rhagfyr yn y cyfarfodydd bwrs yr ifanc, lle ar gan bod lot o bobl ifanc eisiau llais, eisiau'r bleidlais, a hefyd bod ni'n ddiolchgar iawn am bod nhw'n meddwl yn beth i roi llais i bobl ifanc, a bod peth pwysica yw bod nhw'n gofyn i bobl ifanc gyda odyn nhw moyn y llais. Dydd Mercher daeth dros 100 o bobl ifanc i ddweud eu dweud mewn trafodaeth yn eu Hywel ar y pwnc o ostwn yr oed pleidleisio. Roedd rhai o wleidyddion y cynulliad yno i wrando ar eu pwyntiau. Fi'n credu mae'n hanfodol bod yn digwydd. Mae'n hawl i bob ddinasydd yng Nghymru ac y byd i cael y hawl i bleidleisio. I think it's a really good idea for 16-year-olds to be able to vote. Because I think the issues affect them. If 16-year-olds can pay taxes, I think it's only fair that they get to vote for who's spending them. Dim hyn o bryd, ond os bydd addysg gwleidyddiaeth yn cael ei wneud yn well yn ysgolion dros Gymru i gyd, yna byddai yn dweud dylai'r oedran cael ei ostwng i 16. Roedd yr ymgynghoriad hefyd wedi darganfod fod 79% o bobl ifanc yn credu ei bod hi'n bwysig i ddysgu am wleidyddiaeth ar system bleidleisio. Ond a ddylid gwneud gwleidyddiaeth yn bwnc gorfodol yn yr ysgolion. If you're not qualified to vote at 16, it's very likely that you still won't be when you're 18. I think it should be part of PSE lessons. I think that is definitely something that should be compulsory. Fi'n credu mae'n addysgu o ifanc o dechrau ysgol uwchradd, achos na'r unig ffordd chi'n mynd i cael bod i bleidleisio yw i cael ymwybyddiaeth o gwleidyddiaeth gyda pobl. Pan mae fe yn gwersi abiech, mae'n cael ei dysgu gan athro sydd falle heb diddordeb yn gwleidyddiaeth ei hun. Felly, os mae fe'n cael ei dysgu gan athro sydd efo diddordeb yn gwleidyddiaeth, maen nhw'n mynd i teimlo'n mwy pwerus amdano fe. Felly, bydd yn well cael ei fel pwnc ar ben ei hun.